Kan nou la koni avèk dé troi dalon, Dédé Lansor, la komansé par Dédé Lansor, apré avèk, koman, Raymond Étienne, Raymond Tiafoun, épi Daniel Waro, la komans sa Troi-Mar. Té in radio kréol vréman, té in radio militan. Sé pou sa, zordi, Pikan la gingn in pé, koman di banna, la sort in pé dan fénoir. Mé o débi mèm, té in radio kiltirèl, radio for pou tout Rényoné. Pikan, banna la vi ke, konm in pik-pik i arèt si lo kor moun, in. Parske o débi, té in ti radio, rien ditou, in. Té plito kolèktif, épi sé banna la, finansman. Lo finansman, té dé, troi, kat dalon, dé, troi kamarad, in, pou fé konèt in pé lé zistoir i pas La Rényon. Kosa Pikan la raporté an matièr kiltir épi pou bann zartis ? Ah, la aport bonpé de shoz. La fé dékouvèr in pé demoun té zoué maloya dan fénoir. Épi la fé sort in klèrté osi si la vi isi, in. Sé, si la vi militan, té la sort in ti pé lo manièr, oir manièr de viv. Épi nou té viv ansanm. Oué, sé in fason kréol, bien mèt la min ansanm, oué. Radio Pikan, 40 an, na sirman in istoir, in ti zistoir markan, in ti fé markan, in souvenir ke, zistoman, sèrtin pétèt la di oublié, ou pou sak té koné pa, kosa ou gingn rakont anou la ? Ah, moin, mi, sa mi oi zordi, kréol la pa tro suiv lo shomin k'i fo. Mé kréol, listoir mèm la mèt dan la tèt kréol, oubli pa nout kréol, nout lang, nout kozé, sa la mark amoin plis. Épi, fé oir anou, nout zansèt té la pa tro loin lékol osi, té koné pa tro lir. Mé zordi, la mi oi in améliorasion, in. Non, mi oi Pikan, li arèt touzour son zidé prézan. Parske ankor dalon, li milit ankor. Sé ankor militan, moin, pou moin, Radio Pikan ankor militan. Épi, li amélior in ti pé konm tout radio ofisièl, èstèr, zordi. Mé lé normal, in. Lé normal. Oué, konm di banna, lo gou ankor la mèm. Si fo lévé, donn la lévé. Si fo lévé, donn fo lévé. Na pon lo gou partou. Ou lé ou la, oubien koko bloké anin. Ti lanp di dousman, nou va arivé aya. Malizé révolté ansanm pou oir. Mon nasion mélanzé, i vé flanbé mon noir. Ah, moin, mon mésaz, mi trouv Radio Pikan lé la. Parske lantant maloya, tousa la, sa té fé in ti pé dan Pikan mèm, sa va. É mi vé dir, sé zordi, shakinn la gingn son ti gou parti koté li vé. La fé son ti zafèr, son ti CD par isi, par laba. Mé, anfin, mé Pikan la donn in bon lidé si lo shomin i fo pran. In soué de kèr, in, ki sort koté lo kèr, pou lé 40 an de Pikan, sé koi pou ou ? Ah, bin, fé in plézir si gingn rotrouv tout bann dalon lansien, épi mèt in bon kabar si la plas. Lo kabar komans avèk Pikan isi, konm di banna. Lo kabar, i fo pa nou oublié osi, in. É si la sèn lé gayar, mé kabar, kabar atèr, kabar donn in ti boushé manzé demoun èk lo kèr, ah, sa i fé plézir. Voilà, donk sa sé out soué de kèr. Ah, sa mon soué de kèr, oué. Voilà, donk nou la Kabar, kabar popilèr, konm di banna. Avèk Radio Pikan, anon kontinié ansanm an sik siro de mièl. Apré lo gou parkou. Fo lévé, donn la lévé. Fo lévé, donn, fo lévé. Apré lo gou parkou. Ou lé ou la, oubien koko bloké anin. Ti lanp di dousman, nou va arivé aya.